Ilagiit sinniisaat innuttaasunut juullerpalaartitsineq qiortaaqatigiinnertalik Qeqertarsuup Katersortarfiani ingerlappaat. Tamannalu innuttaasunut soqutigineqarluarpoq. Maaliannguaq Svendsenip ilagiit sinniisaani siulittaasup oqaatigaa sunngiffimmi pisortaq peqatigalugu pilersaarusiorsimallutik innuttaasunut juullerpalaartitsiniarlutik. Tamannalu juullerpalaartitsineq oqaluffimmi tusarnaartitsereernerup kingornanut inississimavaat. Uagut paasitikkusukkatsigu aamma maani ilagiit sinniisaat suliniuteqarusummata. Taamaalillugulu innuttaasut aamma suleqatigerusullugit, peqatigerusullugit, nuannisaqatiginissaat aamma siunertaralu. Marianna meeraagallarami juulleriartornerani juullerpaluttunik qiortaasarsimavoq. Mariannap ataatagigalua piniartuinnaasimagami makkuninnga atortorissaarutinik soorlu liimminik takusaqartarsimanngilaq. Taamaattoq anikaassiaq sukkulerlugu skålimut aalata. Aalallugu kalunniliortarami siarsartut naneruarfiit piniartut meeraanut tunniussassat. Taava liimmiliaq mamaanarmi nunguajakkigalu ilaanni naammasseqqatartarpai. Liimmik mamartorujuugami panakaassiaq sukkuliinnarlugu imerpalasoq. Marianna ilaquttaminut nalunngisaminullu sinerissamiittunut oqaaseqalaarusuppoq. Sinerissamiittut ilaquttakka nalunngisakka juullisiornissaannik ukiortaamullu iserluarnissaannik kissavakka. Qujan. Rikke Svendsen Mariannatulli meeraanermini juulleriartortarnera eqqaamasaqarfigaa. Ataatagigaluara KGH-mi sulisuugami, orpinneq qinusarami, orpinneq tikititsisarami. Taavalu taanna orpinnguaq atoreeraangatsigu juullikkunni. Aamma appanut toqqortarami, appanikkut aamma atoqqittarpaat pinnersarpassuit. Rikkekkut meeraanerminni innarnissamik tungaannut pikoriortarsimapput, kisianni juullip tungaanut qiortaasarnerat akuttusarsimavoq. Tassami taamanikkut meeraanermi nalaani imannarujussuaq qiortagassanik nioqquteqartarsimannginnami nunaqarfimmi oqaatigii. Taakkuummata saliassagut saliassat pingaarnerusarput. Uatsinnut suliarissallugu. Uatsinnut pikkorinnernik ajoqersuunneqartarpoq. Eqqaamaqaara sissi ajoqersuukkiartortarpaatigut, imaaliorutta, imaaliorutta, ajunnginnernik suliarissallugu. Eqqaamasaqarnartorujuuvoq, kingumut qivialaarnera assorujussuaq uani uteqqilaarpoq. Imaattunik qiortagassanik peqanngilagut, titartarikkani uagut nammineq sanasussaavugut taama. Kisianni nuanneqaaq suliaratugut. Aammalu Rikke sinerissami ilaquttaminut nalunngisaminullu oqaasissaqarpoq. Ilaquttakka qatanngutikka aammalu illortaakka. Tamaasa juullimi pilluaqqukkit. Ajunnginnerpaamillu kissavakka. Aammalu pinngitsoorusunngilakka utoqqaat sinerissami tamaasa pilluaqqussakka. Qujarujupput. Nunatsinni nalliuttut nalaani suliffiit matuma ajortut ilagaat ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit. Taakkununngalu ilaavoq Maniitsumi innarluutilinnut angerlarsimaffik Ilisipannguaq marlunnik aamma immikkoortortaqartoq. Taakkualu katikkaanni 18-inik najugaqarfigineqarput 40-llu tungaanut sulisoqartarlutik. Ulluinnarni inulerinerusarpugut taavalu taakku suliartortartut sammisaqartillugit. Suliarisinnaasaat naapertorlugit. Ulluinnarni ullaap tungaa nalinginnaasumik suliffittut atortarparput, taava ualikkut suliartortartut pinnguartarput. Pisartoqarpoq piuaannartut ataasinngornermiit tallimannguunerup tungaanut. Soorlu erinarsorneq, massageriarneq, pinnguarneq, eqaarsaarnerlu. Innarluutillit sannaviannut innerulinut iserluni juulleriartornera malunnarpoq. Sulisut sullissallu assassorlutik ulapaarput. Suut suliarineqartarnersut paasiniaaffigilaarpagut. Ingaana sanaa. Aa. Ikku uku sanaatit? Aa. Takutilaarusuppit? Aa. Suunuku? Una. Aana ulu. Mersorsuartarsimavutit. Aa. Uanga uumaannarmik. Qanoq? Uumaannarmik. Uumaannarmik ilaa. Juullili. Aa. Kisianni uanga tippakkiartora. Soorma inuuissiulersutit? Soo. Qassini? Juullaaqqaartoq. Aa. Qassilissuit? Oqarneq ajorpaat. Inuuissiorluarina. Aa. Elina, maannakkut maani innerulani sulerisusi una? Mersortunga. Sunami? Una, unalu. Aa. Juullimut tunissutissaat? Aa, una. Aa. Sanaara. Nammineq sanaat. Aa. Takutilaarsinnaaviuk? Una. Aa. Niittoq sulerigavit, takutilaarsinnaavigit, sulererujoorpit? Ujamik. Ujamik. Kia pissai? Meeqqat. Meeqqat. Aasiamik. Ja, torrak. Juullisiorluarina. Isisu. Tabita, vil du gerne vise mig, hvad du har lavet? Hvad laver du nu? Se. Hvad er det? Se. En fange, der slæber en sæl. Ja. Har du selv lavet den? Ja. Er det en gave? Ja. Til hvem? Til dig. Til mig? Ja. Okay. Hvad laver du nu? Jeg laver puslespil. Puslespil? Ja. Ja. Du må have en god jul. Ja. Hej, Hanne. Hej. Hvad laver du? Ja, jeg syr. Hvad syr du? En gave? Ja. En julegave måske? Til hvem? Det ved jeg ikke. Marius? Det ved jeg ikke. Du ved det ikke endnu? Hvad har du ellers lavet? Har du selv lavet det der? Ja. Ja. Vil du vise mig det? Ja. Den her. Susanne, det ser flot ud. Og. Ja. Du er en kunstner. Ja. Inniki qatanngutinik tikeraarunarputit maanga Maniitsup. Ja. Tassa ukiorpassuit juulleriartortut aatsaat tamaaneeqqippunga. Kangaamiuniinnikuugatta ukiut tallimat. Aa. Qanga meeqqagut mikisuusugut. Qanoq ippa tikeraarluni qatanngutinik? Nuann. Pilluaqaagut. Aa. 2018 puigugassaanngilaq. Aa. Aatsaat ujassuaq taamatut misigigama. Uanga maani sulisarpunga aamma innerulammi. Mersortarlungalu taava tunniusarpunga aamma maani innerulammi. Taava sanagu aamma makkua akisaasoq aamma. Manna nuannerillugu aamma Maniitsoq. Naapittarfik Ivik Meeqqat atuartut innarluuteqartut Sisimiuni ornittagaraat. Ulloqeqqanut taanna sisamaninngaanniit aatinnissamut tungaanut maaniittarput. Qanoq amerlatigisut taava maaniittarpat? Maannakkuugallartoq tallimaarput meeqqat. Maja, frøken Lennert. Maani sulerisarpisi? Pinnguartarpoq. Aamma? Aappatsertarpoq. Qiortaavoq aamma juullisut. Naapittarfimmiut sisamanngormat orpiliartinneqarput, innarluutilli peqatigiiffiat puigornanga orpiliartitsisoralugu. Taakkua minileratsigu ukioq manna innarluutillit U-41-mi anginerit katersortarfimmi nerisinnikuugatsigit, taava taakkunnguit juullimut orpiliartinnissaat anguniarnikuuarput. Ualermannalu taanna aaqqissuullugu qujanartumik minitaqarata ippassaq aamma meeqqat angerlarsimaffianniit puussiaaqqanik nassippagut. Pissutigalugu orpiliartitsinnissatsinnut maani amerlavallaaqusaanngimmata meeqqat angerlarsimaffianniit pajuinnarpagut. En, to, tre, nu! Meeqqat naapittarfimmiittartut juulleriartornera piareersarfigisimavaat. Juulimaaq tuaviortoq. Tunissutissakujui qiortaanerullu kaageraliornerullu ingerlannikuuagut. Kikkunnut tunissutissat angajoqqaavinut? Angajoqqaavinut. Meeqqat aamma aalajangertarpaat kina tunerusunnerlugu. Meeqqat qilanaaqaat juullernissaanut. Poortukkami aamma pigaassaarmat. Kina tuniniarakku? Maja. Aamma Rasmusima aamma Christian. Aqqalukulu Isabella. Immaqa juulimaaq ikiorukkuanga. Innarluutillit peqatigiiffiata puigornangap naapittarfik Ivimmi orpiliartitsinera naammassilluarpoq. Ukiumilu nutaami suliassat nutaat angutinnagit Ivimmi orpiliartitsineq peqatigiiffiup ukioq manna 2018-imi suliaasa kingullersaraat. Suliaqangaatsiaratta ukioq manna FN-imi isumasioqatigeriarlugu taavalu Tiliumi aamma isumasioqatigiilluta qujanartumik naammassilluaqaagut. Juullimi pilluaritsi, ukiortaami pilluaritsi. Naggasiutigalugu takussavagut Sisimiuni illoqarfiup aqquserngisa ilaanni. Aqqusinersuarmi qullersui napparutitaat juullerpaluttunik qulleeralersorneqarsimasut. Sarfalerisuneersoq Maannguaq Philip Lauritsen suliniuteqartoralugu Sisimiunilu suliffeqarfiit niuertarfiillu amerlasuut aningaasaleeqataasoralugit qulleeralersuineq piviusunngortinneqarpoq. Ukioq mannalu juulleriartornera taamaalillugu malunnarnerulersippaa. Juullimi pilluarit ukiortaassamilu tamani ajunnginnerpaamik kissaappagit. Sunaluunniit sulineq piareersarfiusarpoq. Aamma TV-kkut ilanngutassiussagaanni atortut piareersarneqaqqaartussaapput. Uanilu ilanngutassiariniagarput aamma ukununnga atortunut, tassa filmiliutinut, qullernut allanullu tunngalluinnarpoq. Nunatsinnimi aalasuliat atorlugit sullivik tuluttut atserneqarsimasoq Film Workshop Nuummi ammaqqammerpoq. Pikkorissaanerillu siulliit aallarteruttorput. Massakkut ingerlaterujoorparput imaattoq isumassarsiorneq. Oqaluttualiornissamut, soorlu, oqaluttuassamut isumassarsiorneq brainstormingipajaa. Taavalu taakku isumassarsiat sumut ingerlasinnaanersut, qanoq imaqarsinnaanersut massakkut eqqartorujoorparput. Ilaatigut filmit vakaruit takusarpakka. Filmiliortartoq Mark Fusing Rosbach maani aalasuliat atorlugit sullivimmi siullersaalluni pikkorissaavoq. Ukualu pikkorissartut ulluni arfineq-pingasuni ilinniartinneqarput. Pingaartinnerpaavara soorlu nammineq soqutigisaminik soorlu ingerlannissaanut ilikkagaqarpata. Soorlu qanoq ingerlassinnaappat, unittooruma qanoq ingerlariaqqissuunga. Ila aqqutigisassaagami soorlu misilittaaginnavilluni, imminut sungiusaannaavilluni. Soorunalimi ingerlaaginnaavinnani. Kisianni soqutigigaanni nuannarisaq allatut ingerlanneqarsinnaaginami sungiusarlugu. Tassa pitsaanerpaasuaannarpoq taanna. Taannartaa ilikkartikkusullugu uku aamma sammivakka. Mark Fusing Rosbach 23-innarnik ukioqaraluarluni filmilioriaatsit nutaanerusut atorlugit sulineq misilittagaqarfigillualereerpaa. Soorlu una filmiliaa Tarratta Nunaanni naqqaniit tamarluinnaat nammineq suliaraa sullarineralu pillugu arlaleriarluni nersornaaserneqartareerpoq. Taamaattumik filmiliussatilluni pilersaarusiorluarsimanissaq nalunngilluarpaa. Aallartiinnarsinnaanngilagut, ai, filmiliorusuppunga. Taava unittuussaaq. Kisianni, ja, piareersarnissaa tamaat pingaaruteqartorujussuuvoq, ingammik angorusutaqaraanni, imaluunniit oqariartuuteqarusukkaanni, ja, pingaaruteqartorujuuvoq piareersaqarnissaa. Filmworkshopip siunissami filmiliorusuttunut ikiuuttarnissaa siunertaavoq. Filmiliorusuttut aningaasatigut ikiorneqanngikkaluarlutik filmiliortartunik misilittagalinnit avitseqateqarsinnaassapput ikiorneqarsinnaassallutillu. Sunniutaa annertoorujussuusarput taamaasiornermi soorlu assersuutigiinnarlugu oqaluttualioruma, allattorukku taava arlaannik nassiussinnaavara, atuartilaarlugu. Taava taakku takutissavaat soorlu pitsaanerusinnaanersut. Taakku iluaqutaarujussuartarput taamaanneri. Soorlu suliat kritiseerilaarlugit taava pitsaanerpaaguniarlugu. Filmiliornermik pikkorissaqataasut ilagaat Thomas Frederiksen. Marki pikkigisariakku uanga filmiliortartoq nutaaliortoq. Taava Facebook-sidilia iserfigivara likerlugu arlaannik uanga aamma pissarsiffigisinnaagakku assiliornerup tungaatigut. Taava sunaaffa aamma film workshoppertoqilersoq taava allaffigivara peqataarusullunga. Paasisaqarluareerporlu. Filmiliorneq suna imarissaneraa nipi taavalu taakkua pineruagut pingasut. Taakku apeqquterparuit allanngilaq. Filmiliornermik pikkorissartitsisup filmworkshopitaaq siunissami sunniuteqarluarsinnaassasoq qularinngilaa. Nalunngilara sunniuteqangaatsiartussaasoq filmiliortartunuinnaanngitsoq. Aamma Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq. Ukua aamma soorlu pilersikkusullugit nunatta silataanut suleqateqarnissaq, suleqateqarnerunissaq. Taanna aamma tassunga tungaatigut iluaqutaangaatsiassaaq. Aamma uku siunissami filmiliortalertussat taakku iluaqutigingaatsiarsinnaavaat massakkut periarfissaqaleqami ikiorneqarnissaminnut. Piareersimavutit. Juullilerma. Juullilerma. Taamaaliinnarlusi. Aallartissuugut unikkani, piareerpisi? Juullilerma. Ilaatigut tunniusimallaqqittorujussuusarput, første klassiugaluarlutik pimoorussillutik, anden klassiugaluarlutik, tredje klassiullutik. Ukiup apeqqutaavallaarneq, pimoorussisinnaaneq apeqqutaanerpaasarpoq. Taava iluaqutigisaqaarput taakku pimoorussillutik, eqqissillutik, tassami. Soorlu sungiusaraangata. Taakku tassaasarput aamma imaattoq. Arlaannik immaqa tusarnaartitsineq taava aqutsillaqqissinnaasarput. Taavalu aamma meeraqatiminnut maligassiuisartut. Tasersuup Atuarfiani sunngiffimminni meeqqat piumasut første klassiniit tredje klassinut atuartut erinarsornermik allanillu sammisassaqartinneqartarput. Soorlu siulliusoorpoq. Sika ilinniakkaminik pimoorussisarami allaat angerlarluni sungiusartarpoq. Uagutsinnut aamma sungiusartarpunga. Suut sungiusartarpigit? Juullimi orpiliaq. Kaaka appisimaaraangami tiguartilluartarpoq. Juullimi orpiliaq nuannarineruvoq. Sooruna? Tusaqqeernarneq. Ilinniartaratsigu aamma uagutsinnut nalunermik ajorpoq. Meeqqat 40 tikillugit sunngiffimminni Aviaja suleqatini allat pingasut peqatigalugit ukiut pingajussaa maanna ingerlasoq sammisassaqartitsineranni orniguttarput. Aallarteqqaaratta ilaatigut, qanoruna, iffiornerit, qiortaanerit, allat sammisaqartitsinerat aamma juullip tungaanut ingerlaqattaarnikuuarput. Taava kisianni imaattoq tussiarneq massakkut sammikuloorpaa ilaa oqaluffimmi tusarnaartitsiartoqqusaanikuugami. Tassanissaq neriunneq eqqaamalersarparput. Juullilernerani oqaluffimmi ukiumoortumik tusarnaartitsinermi Aviajakkut meeqqat tussiarnermik sungiusagaat tusarnaartitseqataapput. Ukioq mannalu tusarnaartitsineq ukiut siuliinut sanilliullugu allaanerussuteqarpoq. Massakkut aatsaat taama amerlatigivugut. Meeqqat takkukka. Nukarliit tamaasa første, anden, tredje klasse neqeroorfigisarparput. Taava suleqatigiit sisamaasarpugut. Oqaluffimmi erinarsornikuuvugut, utoqqarmiinniinngitsoorpugut. Tasersuup Atuarfiani sunngiffimminni meeqqat piumasut første klassiniit tredje klassinut atuartut meeraqatiminnut sinerissamiittunut ima kissaateqarput.